Ana guru ning nggonku wis mlebu mek rokokan, rokokan. Sak wenake dhewe. Gus. Kandakno niku. Madrasah kula wis meh mati. Lah murid mesti karek itu di guru. Kandakno alumni kita ajak mulang ngaji ora gelem. Anjenan sing ngandani kan nurut. Badhe mletene ngene tapi wedi matine madrasah. Ya rokok apa? Kangkang lak kono-kono. Tuh kono rokok. Iki kiai latihan aku. Kono rokok, jek tak sangoni. Ya nak bingung rene jeng nggih Gus. Jebule bingung sering wah nyorok. Ruangsa ku ora arang-arang bingung ya. Aduh matane wong iki. Ngono wae dhuwur gunung kan. Tau tak tili. Tak tili iku sakit ya. Wah kiai yang ngresuk nu mek telo dhewe, adol telo dhewe monggo murid-murid madrasah anak sore. Di tanah swidik diwakafno madrasah. Lah jong mletemu ngene kok parak pengiran ngurus madrasah. Yo temenan. Nak mikir ngono yo. Lah yo mletene ngono iku mikir madrasah. Sing saleh mau gak mikir. Lah yo mulai nang saleh ngene iki yo hormati sak kadare ora satu kono ora mbarno wis ora perlu dihormati wis penting aja coba. Karena tadi egoisnya. Di global ini malah jika bangun dengan uang zakat dan nggak ada pilihan zakat itu kalau bisa memang jangan dikasihkan masjid karena pendapat sabilillah khair itu minoritas sekali dalam fikih. Tapi kalau masjid itu dengan makna tempat sujud atau tempat sesuci yang mendesak untuk kepentingan sholat, kulolah longgar. Ya, yang saya ulang lagi, yang mendesak untuk kepentingan, nah, pagar, menara, keramik-keramik mewah itu tidak terkait dengan mendesaknya sebuah masjid. Ini kalau suwon sing ngaji pulau, misalnya bangun masjid nomor 1 alat sesuci itu kudu ideal. Idealnya gini loh, bayangno sing roh sesuci lan jadi suci. Kayak ulama-ulama dulu, orang kalau mau ke masjid pasti ngelingkai air yang lebih dari 2 kolam. Paribasane cacilik sing roh najis wae gelem-ra-gelem sikile ijik muga ngliwati. Kalau sekarang itu udah usum ya karena orang sekarang kayak kesehatan itu udah steril ya soal prane loh. Misalnya saya kira yang kayak raga mau steril macam-macam. Mari kuman Mas. Tapi itu penting. Biaya sifatnya masjid itu fihi rijalu yuhibbuna apa? Ayat atau haru masjid yang baik itu diisi oleh para penghuni yang senang apa? Sesuci. Tentu sesuci itu alat utamanya apa? Air. Jadi ini kalau fatwa tenang. Kalau seperti itu gak apa-apa. Tapi sekarang masjid kan gagah-gagah. Wah gede, uang mewah-mewah, tulisannya gawat di lampu mewah, tapi rano sing isen gagah era karuman. Nah itu yang maksud itu yang kata Nabi alamate kiamat itu sebenarnya umatku naik berlomba-lomba bangun apa? Namun kalau bangun yang tempat sujudnya, tempat toharohnya itu bagus. Ya mereka fihi rijalul yuhibbuna apa? Ayat atau pun kalau terus nangis. Masa arulan takok sopo kafir Mekah gue Nabi anwar tiskiami saati sangking waktu kapan terjadi kiamat. Panazala mengotumurun nopo kulla ya'lamu man fis samawati wal ardi wa illallah. Kul ngucap sira Muhammad la ya'lamu orang ngerti sapa man wong fis samawati kang ing pira-pira langit wal ardi lan bumi. Minal malaikat saking malaikat wan nasilan manusa alwaiba ing barang wae. Emat sing perkara go bakang goe popoma andum sangking para manusa lan malaikat. Illallah kecuali Allah. Lakini lahu tetapi nek Allah ya alamu ngerti sapa wa taala ing barang kowe. Wa ma yasuruna lan ora bakal ngerti sapa ngakeh kufar Makkah tetesi kafir Mekah kalau iriin. Kaya liyane kafir Mekah ayane pas kapan diterjadekno iku kabeh waktu pas. Tegese kapan iku ditangekno sapa ngakeh. Balid daroka ilmuhum fil akhirah atau bal adroka ilmuhum fil akhirah. Adroka biwasni akromani buatan kira kita gimana hal adroka wa fi qira'atin ukhra iddaroka balid daroka bitasdidid dal kados kira kita balid daroka ilmu wa asluhu ti asli iddaroka kita daroka tidak dikendio apa tau tak jalan ing dal wa dimakan tene romno apa iki dal fidali ing dalam dal wastu ribat nan tentare apa hamzatul wasli apa hamzah kasar Eba lahu walahiko kesitu mekolan tata ba'a wa talahako tata ba'a terus menerus talahako saring susul menyusul apa ilmuhum ilmune wong akeh fil akhirate dalam akhirat dia tegese dalam akhirat hatta sa'alu sing takok sapa ngakean waktu majia saking waktu terjadine kiamat satu kese ora ana alam perkara kadalika kaya persangkaane tiyang kafir
Lalu balik wong kafir fisaken ing dalam mamang minasang terjadi ning kiamat. Lalu balik wong kafir minasang kiamat itu amuna iku picek kabeh. Jadi Allah nek duka ngendikan wong kafir iku picek, manane picek ora picek fisik, ora mengenali kebenaran itu. Jenenge napa? Picek. Mane kadang ulama yo kasar, manjen kadang Quran nek duka yo kasar, sumum bukun umyun. Wis picek budek kopok. Picek budek kopok elek terus. Wis Allah nek duka yo ngoten. Balhum min amun, dasar picek angel lan min amal kolbi sangking yaitu piceke ati atau min umil kolbi sangking piceke ati sama di amal kolbi itu umil kolbi wawa te dawa iki ablagu lebalik mimma dinimbang dawa koblau kang sedurunge iki wal aslu itu amin sangka dawa amin ustusilat dan anggap abot ustusilat dianggap abot apa adematu doma ini jaya sangiya panukilat muka jadi bidah buat doma ilani mimaring ba'da hadis kasrotia sausin buang kasrene wa qala lan mutab sapa ladina kafaru sapa wong kafir aidan lan maneh ingkaril basi dalam ingkari terjadine pas oleh ucap aida kunna ana nalikane te kita utuban rupa lemah wa abauna lan bapak-bapak kita aina ana te kita lamu krojuna bakal dentangeno kabeh lan kuburi sanging kubur lakatu ita teman-teman den janjeni kita dari kita jadi nak yo kita wa abauna bapak-bapak kita mengkobul sanging sedurunge iki in hada orang nota iki gula sabil awalin kecuali nopo cerita-cerita sing wis kelewat. Wis nabi pancet senengane cerita nak sampeyan wong ditangekno saka kubur. Nyatane mbah-mbah kita mati nganti saiki ora ono sing tangi. Cara berpikir tiyang nopo? Cara berpikir tiyang nopo? Kafir. Jam ustura. Utai lafat asatir jam lafat ustura bidomi lan doma. Mat tegese perkara sutira kang ditulis sapa mah. Minal kisbi sangking piro-piro kedustaan. Kul mutabo sira Muhammad siru lumaku sira kabeh filar dan bumi fangguru mongko angen-angen sira kabeh defakana hale kaya apa ana apa akibat mujrimin apa akibate wong sing nglakoni dosa. Bingkari sebab ingkare wong mujrimin. Wa ya ta ikilah akibat iku halaku iku rusak al mujrimin bila ada iklan disiksa. Wala tasalana susah sira Muhammad alaihi mengatasi prilakune wong kafir wala takuna rajono sira fi bagian ing dalam kerupukan. Muhammad ya rasa susah nak dikomentari wong kafir mima sing apa wae yang kuruna kang komentar sapa wong kafir kuwi mah. Kang gawe rekodaya sapa kafir utawi iki dawuh utasliatur ngerem-ngerem. Manane menghibur lin nabi maneka nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayla tahtamat kese aja gawe susah sira bimakihim kelawan rekodayane wong kafir. Mereka dhewe ada kae ngatas sira. Fa namun te ingsun nasiru kae ku ndak sing nulung kowe alaihi ngalano ing ngatas kufar. Wa yaqulu namata hadul waqtu in kuntum shadiqin. Kalau terang lagi masalah paham-paham semacam-macam. Mau kan Allah dawuh kul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Dados sing ngerti barang gaib apa sing terjadi sesuk niku hanya Allah Subhanahu wa taala. Itu menjadi firqah besar di dunia sampai mereka menafikan bahwa Nabi juga tidak tahu perilaku kita sekarang. Jika mereka mengingkari semua hadis tentang sholawat yang bahwa setiap sholawat itu dipertontonkan di Nabi, kemudian Nabi menjawab sholawat setiap umatnya. Ya, setiap apa? Nah, itu bohong besar. Allah itu ngendikan hanya begini, yang tahu barang gaib itu hanya Allah. Oke, kita sepakat yang tahu barang gaib hanya Allah. Mestinya ditambah dan yang dingertikan Allah dan yang cuma yang dingertikan Allah itu ngertinya karena lagi-lagi karena diberitahu. Dan itu ada ayatnya juga, ayat ini sharihah jelas. Allah mensifati dirinya itu alimul ghaib, ini di surat Jin. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada mir rasulin. Illa man irtada mir rasulin. Allah itu zat yang tahu alam ghaib, dan alam ghaib yang dimengerti Allah itu tidak pernah dipertontonkan atau diajarkan ke yang lain kecuali Rasul yang diberi ridho. Jadi artinya apa? Ada beberapa barang gaib yang Nabi dingertikan. Paham gitu loh maksudnya. Tapi ya tetap dia, karena posisinya Nabi itu di. Saya beri sekian contoh. Misalnya begini. Waraqah bin Naufal itu orang Nasrani, tapi dia penginjil yang sejati. Dia tahu bahwa Nabi akhir zaman mau lahir di angkatan dia.
Ya akhirnya ketika Nabi sowan setelah mendapat wahyu, kata Waraqah kan, kamu itu Nabi benar dan Anda dapat wahyu kayak Musa. Sayang saya sudah tua. Andai kan saya masih muda, saya akan membela kamu saat kamu diusir oleh kaum Anda. Kata Nabi Muhammad, masa saya diusir? Kata Waraqah, orang seperti kamu pasti ngalami diusir. Itu 1 hari setelah Nabi Muhammad jadi Nabi. Kemudian beliau diusir setelah 13 tahun jadi Nabi. Gitu, misalnya jadi Nabi umur 40 tahun, diusirnya kan tahun 53. Nabi umur berapa? Itu kan barang gaib, tapi tercatat dalam aturan-aturan kriteria Nabi agar Nabi ya sudah alami diusir. Nah itu ya barang gaib, tapi orang bisa tahu karena ngerti. Sekarang di Masjid Biru, Masjid Khodro di Turki, itu ada di kubahnya, di menaranya 200 Hijriah. Saya ulang lagi, 200 Hijriah. Dan itu hadis ditulis dibaca ulama seluruh dunia. Zaman itu Konstantinopel masih dalam kekuasaan Romawi. Konstantinopel Turki ini. Konstantinopel yang terkenal tentang Turki. Setelah 600 tahun dari hadis itu diriwayatkan, Konstantinopel ditaklukkan oleh Pangeran Al-Fatih. Jadilah negara Islam. Makanya masjid ini jadi masjid apa? Al-Fatih. Tapi Nabi berani ngendikan itu. Taunya karena ngerti. Paham ya? Makanya maksudnya kecuali yang diberi ngerti Allah. Jadi keliru kalau ada orang ono wali kiai kok ngerti barang gaib, sing ora barang gaib mau apa itu benar, tapi Allah punya hak mengertikan yang diberi ngerti. Mergo ono istisnae ono wae alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibi ahadan illa qadir tadho mirros. Jadi Allah itu zat yang tahu barang gaib dan tidak akan mengertikan kecuali sama orang yang dikasih. Di antaranya tentu Rasulullah. Jika Rasulullah bisa ngendikan sayati alam nasi zamanun, nanti di akhir zaman ada perilaku begini. Coba sekarang lihat, saya itu hafal sekian teks tentang Syam. Nabi ketika ngendikan akhir zaman apa? Sayati ngene-ngene, terus di antaranya apa? Wayak surul harut, dan nanti banyak pembunuhan. Di mana ya Rasulullah? Fa'asyara ila Syam. Nabi menunjuk apa? Syam. Orang tahu semua, sekarang pembantaian terbanyak di Syria. Syria itu Syam. Israel, Palestina juga. Zaman itu Nabi ngerti kan bertanya, wawal harus, kasratul harus, gimana ya Rasulullah? Fa'asar ila Syam. Itu diriwayatkan Imam Bukhari tahun berapa? Tahun 200 Hijriah. Sekarang kejadiannya sekian ratus tahun setelah dawuh Nabi. Itu ya barang gaib, Nabi besok. Itu makanya istilahnya yang tahu barang gaib siapa? Hanya Allah. Tapi kamu jangan berhenti di situ. Hanya Allah dan yang dimengerti. Paham ya? Jadi sama terus jangan menolak. Quran ini jelas sengkau barang gaib apa? Nabi lah roh. Wah, ya kebablasan sampai. Karena Nabi roh barang gaib, roh warga neraka ora ketok. Sesuai bantah Nabi pisan. Nah, surga itu gini-gini. Kok tahu ya Rasulullah kan barang gaib? Yang tahu kan hanya Allah. Ya gendeng bareng teman-teman. Karena pentingnya ngaji seperti itu. Ya jadi illa manir tadho berrasul. Kecuali orang yang diberi ridha Allah, termasuk tidak hanya Rasul itu tadi atau yang diberi ngerti Allah kayak tadi Waraqah bin Naufal, Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi itu orangnya terpelajar, dia orang Nasrani itu kan, putrane pendeta, pinternya raga-raga. Umurnya 120 tahun. Dia itu ngaji ke pendeta beberapa kali. Setiap ngaji dia omongi, wis ora usah ngaji mbek aku, ngaji mbek sumbere wis sapa nabi akhir zaman. Sampai 4 pendeta, lala pendetane bener. Titenane adikne nabi ku piye? Ya nabi ku lucu, alamatnya lucu. Di beliau itu layak balu sedekah tapi balu hadiah. Tidak nerima sedekah tapi nerima hadiah. Padahal barangnya sama. Sampai Salman Al-Farisi itu menjadi buruh di Medina. Padahal dia orang Persia, orang Iran. Pas jadi buruh dapat upah, dibelikan sesuatu gitu, datang ke Rasulullah. Zaman itu dia belum Muslim. Ya Rasulullah, saya ini orang asing, ingin memberi sedekah sama engkau. Jawab Nabi, saya tidak nerima sedekah. Terus nyuruh sahabat, cung-cungi pangan, aku orang pangan sedekah. Salman Al-Farisi bilang, hadhihi wahidah, ini satu alamat. Setelah seminggu dia kerja lagi dapat uang. Ya sama, uangnya sama. Orangnya ya sama, Salman Al-Farisi. Yang diberi ya sama, Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, saya punya uang.
ingin saya kasih hadiah ke kamu. Nah, berarti diterima. Iya, saya nerima hadiah. Diterima. Padahal barangnya ya bodoh. Hanya dibahasakan sedekah sama hadiah. Itu menunjukkan bahwa dalam nubuwah itu ada sandi. Sama-sama posisinya dikasih, tapi dibahasakan sedekah Nabi menolak. Dibahasakan sedekah hadiah Nabi menerima. Itu ya barang gaib. Salman tahu itu jauh sebelum kenal Nabi, tapi dia tahu bahwa di antara definisi Nabi atau alamat Nabi seperti itu. Dan nanti ditemukan ya persis seperti sifat yang dikenali lewat kitab-kitab rujukannya. Nah itu boleh karena dimengertikan. Karena apa? Dimengertikan. Banyaklah cerita-cerita sahabat yang alim, masyhur itu sih. Itu di kitab-kitab hadis masyhur. Sayyidina Umar itu ketika di Medina pasukannya terdesak di Irak Medina itu penerbangan 2 jam. Penerbangan 2 jam seubahnya jauh. Itu pasukannya terdesak, Umar dari Medina bisa mimpin pasukan yang di Irak. Semua pasukannya dengar suara Umar. Beliau pas khutbah, ya Sariyah al-Jabal, ya Sariyah al-Jabal, pasukanku kamu harus berlindung di atas gunung. Pertama pasukannya sudah santai-santai di ruang terbuka. Di sana kan gurun pasir ya, kalau ruang terbuka itu bahaya sekali. Semua pasukan dengar suara Umar. Akhirnya mereka sembunyi di atas gunung. Nah itu ya barang coba jarak Medina. Sampean kene kita bawa cara roh terahum. Iku Medina iso delok pasukan tuh. Ngerti musuhe liwat kene, pasukane ning kene kalau enggak dingertikan diperingatkan bahaya. Paket sing ngrungokno khutbah. Umar bingar di tengah-tengah khutbah. Bilang ya Sariyah al-Jabal, ya Sariyah al-Jabal. Itu semua pasukannya dengar. Setelah sekian bulan pasukan itu menang pulang. Mereka cerita semuanya mendengar suara Umar. Terus yang Jumatan ya cerita, kita juga janggal karena tahu-tahu Umar bilang ya Sariyah aja. Karena ya Umar bisa gitu, tapi karena dingertikan, dikasih keramat seperti itu. Ya banyak lah cerita-cerita. Sayyidina Ali itu masyhur. Dia ada fitnah Siffin, ada fitnah macam-macam perang BD. Kalau ditanya, kamu tidak takut mati? Tidak, mati saya ada seperti itu. Tapi kamu tidak takut mati, fitnah sudah di Siffin? Tidak, mati saya ada seperti itu. Nanti yang kena itu kepala saya, sampai kena jum-jumah gini, terus pas sholat itu. Jadi enggak di situ. Jadi mati itu sudah ngerti. Tidak, mati saya ada seperti itu. Tenang. Ketika beliau sudah saatnya ajal meninggal, mau sholat subuh, malamnya sudah bisa tidur. Semua sifat-sifat malam yang diceritakan Nabi, ya ini kayaknya malam ini. Beliau aja nih serasional, gak ngimami subuh, gitu masalah. Blebu, betul. Tapi kok harus ngimami subuh, karena ya seperti itu gitu. Ya sudah, akhirnya beliau ngimami subuh terjadi pembunuhan. Utsman ya sama seperti itu, ketika beliau perang ya pede saja. Siap ditanya, enggak, mati saya ada seperti itu. Karena sudah diceritani Nabi. Nanti kamu matinya seperti ini. Terus ketika beliau dikepung mau mati lah ini ajal saya. Memang gambaran mati saya seperti ini. Ya mati betul. Nah sampean Islam asli, ngerti barang gaib tenan asli. Itu asli orisinil Mas. Ya sesuai fitrah. Memang fitrah manusia itu tidak ngerti barang gaib. Jadi masih orisinil teman, mau bener-bener tak ngerti itu bagus lah itu masih orisinil jadi masih itu. Tapi kamu nggak usah menafikan yang ngerti, yaitu tadi ya alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibi ahadan illa man irtado mir rasul. Allah itu zat yang tahu barang gaib dan barang gaibnya itu tidak akan dimengertikan kepada siapapun kecuali pada yang dipilih Allah, tentu termasuk Rasulullah. Kalau nu angger ana cah sarang ngaos kula sing bocah-bocah tesih 6 umur nggih pokoke mutamat aliyah saged maca muin mesti takjak mengkaji kitab Tarsih ning bab Rafa ambek Hulu. Karena kita harus cari sebanyak mungkin cara untuk perempuan keluar dari suaminya jika suaminya nakal. Nah di Indonesia itu perangkat itu dibikin ulama. Ini termasuk segot taklek di KUA itu dulu yang bikin ulama. Anaknya bareng nglakoni sing untuk gaji, sajane sing gawe ku ulama. Naibe sing untuk apa? Sing gawe salah ku dhisik ulama mergo serah kelakon. Lho saiki wae cek ngono apalagi orang dulu kan kawin cerai kawin. Ya dadi
Ben sampean ngerti dari hukumnya Allah yang terkait wong wedok iku Allah sampai seperti itu. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawji wa ataitum ikhtahunna qintaran fala ta'khudhu minhu syai'an. Hukum terkait itu tuh diulang-ulang. Tapi intinya kalau suwun aja sampai kita ngalami fatadzaruha kalmal. Nak seneng ya servis sing apik, nak wis ora seneng ya cuma nggih wae. Tapi aja cuman juga mempermudah tolak, itu ya keliru. Jadi tukaran itu kan bagian dari kehidupan, loh. Iku terus wae wis nyatane bertahun-tahun tukaran ya baik-baik. Anggap aja tukaran itu ekspresif. Bojoku ngamuk, bareng ku benteng piring, ku cara dadi pemain sinetron bagus. Kalau marah itu ya diekspresikan. Jadi bangga gede bojo sing ekspresif, apa? Ekspresif. Nah, jadi cara pemeran itu bagus, apa? Nah, sing gue delek ya bagus. Di mana-mana kalau ada ancaman harus lari. Bojomu ya kudu ngerti, wah suami saya bagus. Takut ada masalah, lari itu bagus. Lari dari masalah kan bagian dari kearifan. Pokoknya uripku analisis secara ilmu ben biasa, apa? Jadi uripku akhirnya happy, no? Jadi kayak agar neng pelarian, wah bojoku ekspresif tenan. Kok dhisik ra dadi pemain sinetron atau ora duwe. Dibang ekspresif neng omah kan gak ono sing gaji. Bojo akhirnya yo sadar. Wah semane bojoku, tak amuk malah ngiri, pinter tenan cek iku. Wis ngerti damu ora enak. Ngiri. Jadi akhirnya suami istri saling mengakui kelebihan masing-masing. Tak gelem, agak-agak ya ora tapi. Jadi tenan ya. Jadi tentang masalah tolak. Jadi ora ono Quran bakas detail masalah fikih koyok masalah suami istri. Sih ada ayat lagi tentang ini. Wong nek ora seneng iku ora raine ora gelem. Kowe nek lagi mangkel mbek bojomu kan padha ora seneng ora raine. Ngono iku sak IP-mu roh kowe ora seneng. Pemenah mertuamu iya dinge bol. Lah kowe roh mertuamu nek kondisi ngono iku gedeng wae sing berbau keluargane istri. Oh dasar wong kono matru. Nanti kadang sak tanggane, sak daerahe. Ada bang. Wis gedeng ya sematene wong ngene. Kuwi roh sing berbau daerah kono wis padha saling itu. Lha iku pangeran wis pirsa nak kelakuanmu niku pirsa senemen pirsane jenenge pangeran. Sampai ana ayat wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'atsu hakaman min ahlihi wa hakaman. Jika dua mempelai ini sudah pra cerai atau rondok meh cerai. Ape cerai wijik mikir-mikir, maka yang datang jangan orangnya. Mergo roh raine padha kaya roh gerduwo. Maka solusinya fab'atsu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Jadi pihak suami ya kirim mediator, pihak istri kirim. Karena ini yang masih mungkin rembukan. Biasanya ada Jawa ngutus kiai. Nak ketemu podo ketemunya kan langsung bentrok. Roh raine iku podo neke. Iku ora mungkin iso rembukan. Iku pangeran pirsa banget. Wong mangkel ora bakal iso. Akhirnya Allah bikin solusi fab'asu hakamam min ahli wa hakamam. Terus pangeran iku luar biasa masyaallah Qur'ane. Sing lanang mbek sing wedok kon ning omah ngenteni hasil rembukan. Mereka nak ketemu terus dawe pangeran iyurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma. Insyaallah nak pancen ning omah iku jek menyisakan niat baik. Yuwaffiqillahu bainahuma pasti ada jalan keluarnya. Mane kena lagi nang dengan mbek wong ora perlu ketemu. Kirim mediator. Mereka yes ngono. Lha iku sing dipakai Sayyidina Ali karramallahu wajah ketika tukaran mbek Muawiyah, mau perdamaian. Ali ku mau ketemu Muawiyah. Muawiyah yo mau ketemu Ali, wong lagi tukaran kok ketemu kan ra enak. Lha coba genane pas Indonesia kubu-kubuan. Terus kon ketemu ku piye? Ya kangenan. Ya suwi. Lagi ketemu ning kereta apa ning ndi ra roh. Pokoke tapi nak pas lagi neng-nengan iku ora usah ketemu. Pancen sunate wong neng-nengan ora usah. Wes jenenge ora lagi wis bener iku cara aku. Wes kudu sing suwi lewat mediator sana sini lagi akhirnya. Iku ora ning Indonesia tok zaman Sayyidina Ali mbek Sayyidina Muawiyah aku ya mau ketemu wong. Lah misalnya wong tukaran kok bisa ketemu di mana? Iku tukaran tah pacaran kan lucu kan? Mosok tukaran amen WA-an bisa ketemu di mana? Ayo ngopi-ngopi. Lagi tukaran, ayo kita ketemu ayo. Yo jenenge ra tukaran dul jenenge tukaran iku krungu kabare ya ora seneng lah, krungu musibahe seneng kan ngono jenenge tukaran. Iku pangeran wis pirsa banget watake manusa. Kalau jenis ini, maksudnya ini bakas pikiran. Karena apa pikirane ulama iku luwih apik timbang ibadah wong abid pira swidak. Wong abid itu mangkel no pancen kadang. Tapi yo saleh, wong mangkeli yo dosa kowe wong saleh kok mbok mangkeli, tapi kadang mangkel. Wong sering disowani tiyang-tiyang saleh.
dua lail penggane itikaf, orang wedok merem wis soleh pol. Sering sowan kula, nek kula nggih nyucup. Nek kula kakuati tak takoki. Pak, sakniki niku madrasah teng desa jenengan urip apa mati? Mboten ngertos kula. Kuwabe sing terkait mlakune agamane pangeran jawabane mboten ngertos. Tak mangkeli wong soleh ra tak mangkeli iku ra tau jenenge mikir tanggane iso ngaji ta ora, iso pesolatan ta ora, iso najis ra iso dipikir. Sementara ana guru ning nggonku wis mlebu mek rokokan, rokokan. Sak wenake dhewe. Gus. Kandakno niku. Madrasah kula wis meh mati. Lah murid tem karep pitu likur. Kandakno alumni kita ajak mulang ngaji ora gelem. Anjenan sing ngandani kan nurut. Badhe mletene ngene tapi wedi matine madrasah. Ya rokok apa? Kangkang lak kono-kono. Tukono rokok. Iki kiai latihan. Kono rokok, jek tak sangoni. Ya nak bingung rene jeng, nggih Gus. Jebule bingung sering wah nyorok. Ruang saku ora arang-arang bingung ya. Aduh matane wong iki. Ngono wae dhuwur gunung kan. Tau tak tili. Tak tili iku saiki ya. Wah kiai yang ngresuk nu mek telo dhewe, adol telo dhewe monggo murid-murid madrasah anak sore. Di tanah swidik diwakafno madrasah. Lah jong mletemu ngene kok parek pangeran ngurus madrasah. Yo temenan. Nak mikir ngono yo. Lah yo mletene ngono iku mikir madrasah. Sing saleh mau gak mikir. Lah yo mulai nang saleh ngene iki yo hormati sak kadare ora satu kono ora mbarno wis. Ora perlu dihormati wis. Penting aja coba. Karena tadi egoisnya. Nah ulama kan beda mulane innama yakhshawuha min ibadihil ulama. Tetep abid sing ngene iki tingkat khosyai tetep wedi ulama. Abid iki mau wedi dekne mlebu neraka. Sementara sing ulama mau wedi agamane pangeran gak mlaku. Lah wedi agamane pangeran gak mlaku iku sak ndure khosyah, sak ndure wedi pangeran kaya para nabi. Para nabi sing dikuwatiri apa? Islam gak mlaku. Para ulama sing dikuwatiri Islam gak mlaku. Sementara wong abid kadang mau mikir nasibe awake dhewe. Mun tak tokono rokok, tak sangoni. Wah, tak hormati itu. Semua anak iki kula hormati. Ajane kula nggih sempat kusnudon nak menawa ora sering. Kulo itu sering nganti saiki. Ape akhire tak nikmati. Nah, iki bingung. Nah, nggih Gus. Nah, aku anggar ngundang. Wis matekno wong tenan wis. Tapi seneng kula, seneng banget. Lah iki cerita, dadi kudu mikir masuk Said Alawi Al-Asgab sing aran kitab Tarsih iku. Bakas bab tolak berapa. Sering kula sinau. Sampai hampir cah sarang sing ngaji kula sorogan mesti tak peseni jong kowe kanca diskusi cah 10 tapi ro sing alim-alim kitab iki diskusekno sing bab iki nggih. Kok gang seminggu ditaseno. Karena kita harus bikin cara supaya perempuan ini kalau ngalamin gitu ada solusinya. Lah termasuk itu yang dibuat para ulama ketika bikin taklek napa? Mana kula jeling ya nek ana wong rabi ora pati santri kon maca taklek. Yo nanti beliau ikut menyaksikan. Kula nggih ngoten anggere kula ngapekno santri buat tak pengen maca taklek, tapi nek sing rai-rai ra jelas, waca sing banter. Lah nek banter barang ben seksine akeh. Dadi engko nek karuan kowe sesuai taklekku nang ucul nang wis. Kadang mertuane lagi seneng yo. Sepundi to Gus, wong lagi rabi kok sebakas ngono. Lah nek gelem ya wis. Nggih. Jenenge lagi rabi yo meyakinkan. Entah ini ae. Rai-rai ngene iki gak meyakinkan plus. Niki boten krana ulama sinis, mergo ulama kabeh kepengin cara suami istri aja sampai sing dikuwatir Al-Qur'an apa fatadzaruha kal mu'allaqah. Maksudku betapa apike ulama. Cukup sampai wong wedok iso ben ngalami kal mu'allaqah barang sing di kan. Niki jogeman gedeng ulama kualat masuk rokokan dengak-dengak ngono sebene ngono. Sebelum mikir mal. Madrasah kula mati gitu. Lah pejabat niku ya sebagian itu banyak ngerti kalau kiai kadang ya udine mbek kula. Akhirnya nak takok Gus niki sumbang ngono gak ono wong iku. Ribet ta. Ya Allah. Ya dadi kena apa? Tafakkuru saatin khairun min ibadati sitina napa? Oh maksudnya mikir ngono iku ora mikir nasibmu dhewe. Lah apa dihormati pangeran mikir nasibmu. Ana ulama kok mikir nasibmu anakku akeh. Warisan radu iki bicarane ngembangno. Iku ora mikir iku tomak iku jenenge anak-anak. Mikir iku ya sing mau mlakune agama. Lah nek misale ulama kok mikir anakku akeh iki piye-piye supaya nasibe iku jenenge ora mikir dul-dul. Jenenge khauful fakri wedi fakir. Iku ora ulama tok, masa wong awam wedi fakir.
Berarti pas iku dene ra selerane ulama, selera wong awam. Nah ulama tenan mikirnya gak ngono, anakku akeh alhamdulillah sing urip-urip agamane pangeran wae. Matur nuwun Gusti anak. Misale masalah akeh mari ganjaran kathah Gusti matur nuwun ngono terus. Kok sesuai wali dhewe. Lah pas wali dhewe diangkat pangeran wis lahumul busra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Pasti terus uripe difasilitasi pangeran cek babagan dunya cek babagan akhirat. Bismillah wa mattaqillah jallahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Jadi carane ngono, cukup mikir ngono kiai kok mikir masa depan. Kiai kon bayangno sesuk mati, wa amali akhiratika ka anak katamu tuh. Kiai kok mikir masa depan. Ngono kon kuliah ben bakas futuristik. Kiai kon bakas masa depan barang. Kiai sok urip sedina mikir agamane pangeran. Cek uripne alhamdulillah urip meneh. Beli ra mati-mati ora masalah, tetep bayangno sesuk mati.